O bwsa gari tesa gari. Ai video gari tesa gana ture. No, no, nwng tongna tongya, wngnai. Gamsa khano kunu ya, kunu ya. Kamni sui tongdi, kamni sui tongdi. Chalo, chalo. Constituency bisingo khopjak chini South Ramchandragarh ADC Village Committee ni bisingo kwlaijak chini Sundrai kamini chini khoroksa bukhuk Gita Rani Debbarma sal koloma romwi bo thongar kwlaijak tongmani bini nukhung sukjayani bagwi bo tini sori hamya naijakmaya wng tongmani khwnawi chini Sundrai kamini chini TW adongjwk song tini pal khlai borok tini chubachu rina thangwi borok ano khobor khlaikha thangwi naimani yagulo belai kheno serious wngmani bagwi chini TW adongjwk song chaitokmung bai chini joto leader song chaitokmung bai chwng tini pal khlai chini bukhukno chini doctor o tubukha. Bini sak hamya bo sao je rang ri kwrwini bagwi bo naimaya bini sakno. Hingkhe abono ang kok rwkha je bo je hamya sa jora tei ang bono nainai, chwng joto leaders rok chwng logi tongnai bini logi o, omo khe tabuk bini treatment choli tongo. Sir, tei kaisa swngmung, thangwi to nukha bini nok rok mane behal o, behal o kwlai tongo. Hingkhe tabuk to haste haphang sai tongo, mane Ayushman card rok tongo hinwi, hingkhe chwng to nukjakliya oro Ayushman card rok bongni tongmani. Abono tei kisa swk tamo swk kok sanai. Even bini Ayushman card bo kwrwi, even ang belai uanakha bini nok je aswk khe kiching michik, bini je sorkar no bo maya ko, phiya bo tak kaisa ben sanction wngkha hinwi khwnao. Phiya bo ang belai kheno uanama kok hai se bo khoroksa aswk bigra wng totwi phano bo bahai khe APL card holder wngkha. Hingkhe abono uanakha borok to BPL deserve khlaio. Phiya bo tini haste haphang ni chini je state ni je rajya sorkar ni je naikol phang rok je chini je borok no subida riyani bagwi belai kheno tini borok o jwngjal kwlaijak. Aboni bagwi chwng bwskang jorao chwng joto pal tong bini logi o chwng bono hamya jora tei hamwi tisanani bagwi chwng joto leaders logi o tong.